Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ҫурхи ӑшӑ салам. Ҫитсе пыракан Ҫӗнтерӳ кунӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн яланах ҫӗр ҫинче мирлӗ пурнӑҫ пултӑр, ырлӑх-сывлӑх, телей те ӑнӑҫу сире. Халӗ вара пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Чунтан тухакан чи ӑшӑ сӑмахсемпе шӑрҫаланӑ ҫырусем пӗрин хыҫҫӑн теприне вуланӑ май тӗрлӗ шӑпаллӑ ҫынсен кун-ҫулӗ тухса тӑрать куҫ умне. Мӗн тери пуян чӑваш ҫӗрӗ пултаруллӑ ҫынсемпе. Черетлӗ ҫырӑва алла илнӗ май маттур, ӗҫчен, ӑшӑ кӑмӑллӑ хастар ҫынпа паллаштарас килет. Вӑл Николай Никанорович Никаноров, Вӑрмар районӗнчи Кӗтеснер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, кунтах тӗпленсе пурӑнать. Майӑн иккӗмӗшӗнче хӑйӗн 80 ҫулхи сумлӑ юбилейне кӗтсе илнӗ. Йышлӑ ҫемьере ҫитӗннӗ атте пиллӗкӗн виҫӗ ывӑл та икӗ хӗр пулнӑ вӗсем пӗлтереҫҫӗ ҫырура Николай Никаноровичӑн ҫывӑх ҫыннисем. Атте ултӑ ҫулта чухнех ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Йывӑр пурнӑҫ хуҫайман вӗсене, ҫирӗп кӑмӑллӑ, вӑй-хӑватлӑ ҫитӗннӗ вӗсем. Ялти ҫичӗ класлӑ шкула пӗтерсен атте колхозра плугарьте ӗҫленӗ. Мӗн ачаран техникӑна юратнӑран шофер профессине алла илсе районта, Шупашкарта ӗҫленӗ, ҫав вӑхӑтрах вӑтам пӗлӳ илнӗ. Шӑпа пӳрнӗ Тӑвай районӗнчи Тушкил хӗрӗпе Зоя Ивановна Ивановӑпа тӗл пулса 1966 ҫулта вӗсем ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫав ҫулах Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх институтне вӗренме кӗнӗ атте. Ҫепӗҫ чунлӑ мӑшӑрӗ аттен пурнӑҫӗнчи чи пысӑк телейӗ тата чи ҫирӗп тӗрекӗ. Ял хуҫалӑх институтне пӗтерсе яла таврӑнсан атте 18 ҫул Мичурин ячӗллӗ хуҫалӑхра тӗп инженерта ӗҫленӗ. Ирӗн-каҫӑн ӗҫре колхоз техники шанчӑклӑ алӑра пулнӑ. Килти хуҫалӑх ачи-пӑчи ытларах аннен хулпуҫҫийӗ ҫине тиеннӗ паллах. Ҫапах та ӳпкелешсе калаҫнине нихӑҫан та илтмен эпӗ мӑшӑрӑмран, тет атте. Кил-ҫуртра ялан тирпей-илем хуҫаланнӑ, сӗтел ҫинче вӗри апат, ачасем тутӑ, сывӑ, таса пулнӑ ялан. Манӑн пурнӑҫри ҫитӗнӳсем йӑлтах мӑшӑрӑмӑн тивлечӗпе. Ӑна эпӗ пуриншӗн те тав тӑватӑп, тет час-часах атте. Паянхи кун та пысӑк хуҫалӑхра тирпейлӗ, пахчара пӗр ҫум курӑкӗ те ҫук, пыл хурчӗсем тӗхӗмлӗ пыл параҫҫӗ. 53 ҫул пӗр-пӗрне ӑнланса шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнаҫҫӗ вӗсем. Юратупа туслӑхра икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтернӗ. Ҫунат хушса вӗҫтернӗ, кашниех пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Татьяна аслӑ категориллӗ шӑл тухтӑрӗ, Ирина педагог, Сергей ывӑлӗ юрист-экономист. Эпир ачисем мӗн пӗчӗкрен аттепе аннен ӑшшипе киленсе, вӗсем панӑ пӗлӗве ӑша хывса ҫутӑ пурнӑҫа ӗмӗтленсе ӳснӗ. Паянхи кун ура ҫинче ҫирӗп тӑратпӑр. Тавах сире, атте-анне, ку вӑл пӗтӗмпех эсир тӑрӑшнипе. Виҫӗ мӑнукӗн ҫитӗнӗвӗсемпе те чунтан савӑнаҫҫӗ ватӑсем. Атте ӗҫре яланах хастар пулнӑ, ҫавӑнпа та ӑна яваплӑ ӗҫсем шанса панӑ. 1989 ҫултан пуҫласа 1993 ҫулччен колхоз председателӗнче, ун хыҫҫӑн районти ял хуҫалӑх управленийӗнче тӗп инженер, элеваторта производство пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Хӑйне шанса панӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа, тӑрӑшуллӑ, чунне парса ӗҫленӗ. Ята яман, халӑх хисепне тивӗҫнӗ. Пултаруллӑ ӗҫӗшӗн ӑна Хисеп палли орденпа, Чӑваш АССРӗн ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ инженерӗ тата ытти нумай наградӑсемпе чысланӑ. Аттемӗр, эпир санпа чӑннипех мухтанатпӑр, чыса ҫухатман, пирӗншӗн яланах тӗслӗх пулнӑ эсӗ. Сӑмахпа кӑна сан умри парӑма татаяс ҫук паллах. Сар хӗвел ӑшшипе, пурнӑҫ илемӗпе киленсе пурӑнма вӑй-хӑвату пултӑр. Аслӑ Турӑ сана упратӑр, сывлӑхне патӑр, ӗмӗрӳ вӑрӑм пултӑр, кашни кун сана телейпе савӑнӑҫ кӳтӗр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, тавах эсӗ пурришӗн, тепӗр чух пурнӑҫра такӑнатпӑр пулин те, эсир пурри пире вӑй-хал парать, ура ҫине ҫӗкленме пулӑшать. Паян вара уяв ячӗпе саламласа сана мӗн тери юратни, хисеплени ҫинчен пурте илтмелле тепӗр хут калатпӑр. Ҫак юрӑ санӑн кӑмӑлна ҫӗклессе шанатпӑр, вӗҫлеҫҫӗ саламне мӑшӑрӗ Зоя Ивановна, ачисем Таня, Ирина, Сергей, Сашӑпа Эдик кӗрӳшӗсем, Лена кинӗ, Володя, Костя тата Катя мӑнукӗсем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Аттепеле аннеҫӗм, сире эп юрататӑп. Килте кӗтетӗр вӗҫӗм, яла курма васкатӑп. Пӳрт алӑкне уҫатӑп, эп савӑнса кулатӑп. Ыталатӑр, сӑпайлӑн калаҫатӑр. Анне ҫурхи ҫумӑр, пире ачашлатӑр. Атте ҫутӑ ҫӑлтӑр, пире ҫул кӑтартатӑр. Анне ҫурхи ҫумӑр, пире ачашлатӑр. Атте ҫутӑ ҫӑлтӑр, пире ҫул кӑтартатӑр. Эсир кун-ҫул илемӗ, ҫемьен пӗри хӗлхемӗ, килӗшсене упратӑр, пире телей сунатӑр. Анне ҫурхи ҫумӑр, пире ачашлатӑр. Атте ҫутӑ ҫӑлтӑр, пире ҫул кӑтартатӑр. Анне ҫурхи ҫумӑр, пире ачашлатӑр. Атте ҫутӑ ҫӑлтӑр, пире ҫул кӑтартатӑр. Анне ҫурхи ҫумӑр, пире ачашлатӑр. Атте ҫутӑ ҫӑлтӑр, пире ҫул кӑтартатӑр. Анне ҫурхи ҫумӑр, пире ачашлатӑр. Атте ҫутӑ ҫӑлтӑр, пире ҫул кӑтартатӑр. Ҫакӑ ҫутӑ та илемлӗ кун. Эпир хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра Николай Яковлевич Молостовкина 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Вӑл майӑн 4-мӗшӗнче 1949 ҫулта Вӑрмар районне кӗрекен Хӗрлӗҫыр ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Шупашкар районӗнчи Сарапакасси ялӗнче хӑйсем лартнӑ ҫуртра тӗпленнӗ. Асли пулнӑ май пӗтӗм йывӑр ӗҫ ун хулпуҫҫи ҫине тиеннӗ. Шкул пӗтерсенех Етӗрне районӗнчи Советскинчи 4-мӗш СПТУра анлӑ профильлӗ тракторист-моторист профессине алла илес кӑмӑлпа вӗренӗве пуҫланӑ. Каярахпа Карагандара шофер профессине вӗреннӗ, Байконурта ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. 1971 ҫулта Сарапакасси ялӗнчи чипер хӗрпе Рима Васильевнӑпа ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ, икӗ ача ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Николай Яковлевич дальнобойщик пулнӑ май ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсене ҫитсе курнӑ. Халӗ вара кашни ҫулах Абхазинче Бзык юханшыв хӗрринче канма кӑмӑллать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, чир-чӗре, хуйха-суйха ҫывӑха ан яр, кун-ҫул сарса хунӑ ҫул тӑрӑх ӳлӗмрен те вашава тутма телей, вӗҫсӗр-хӗрсӗр тӑсӑлакан юханшыв пек вӑрӑм кун-ҫул, тӑванлӑх ӑшшине малалла та упраса пыма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере мӗн ырри, мӗн лайӑххи пур йӑлтах сан валли пултӑр. Кирек хӑҫан та ырлӑхпа пархатарлӑх курмалла пултӑр санӑн. Сӑмах май, Николай Яковлевичӑн мӑшӑрӗ Рима Васильевна январӗн пӗрремӗшӗнче 70 ҫулхи сумлӑ юбилейне кӗтсе илчӗ. Эпир ӑна та ҫак ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр, иксӗлми телей тата вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Турӑ сывлӑхпа вӑй-хал парсах тӑтӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗпе мӑнукӗ. Я за тобой пошел, с неба звездочка в ладонь упала. Не туда я с гармошкой зашел. Играй, итальянка, не страдай, поет твоя душа, и сердце не терзай, идут мои года. Эх, развернись, честной народ, сейчас плясать пойду, душа горит домой. Играй, итальянка, не страдай, поет моя душа, и сердце не терзай, идут мои года. Эх, развернись, честной народ, сейчас плясать пойду, душа горит, домой вернусь к утру. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сире тепӗр хут уяв ячӗпе саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Чипер юлӑр. Тӗнчере.